Mga tugang ang report tabi unyan, nagkaigwa tabi karambula, asin karastan, di tabi sa barangay, magulo. Kaya tabi, kay bantang unyan. Ano tabi sila pangalan mo, sir? Kwan. Si Kwan. Kaya tabi kay bantang si Mr. Kwan, tapos tabi ang saksi sa nangyaring karastan, digde. Sir, ano tabi, sir, ang nangyari talaga, sir? So bandang kwan alas 6 kwan sarlubungan sa mga sasakyan ni Kwan, buda ni Kwan. Ngunyan ang pagluwasan kan duwa dahil mana may damage masana su kotse ni Kwan, buda ni Kwan. Ngunyan dahil nagkasarabutan sinda, nagkaarabutan siya sa pagkairinitan. Ngunyan si Kwan pinanganaan, buda si Kwan uminuli. Ngunyan karibanan sa pamilya ni Kwan, buda ni Kwan. Ngunyan baga na utong ngunyan, so grabing mga ludog si Kwan, buda susarok man si Kwan, may black eye. Di ngunyan, sa madaling sabi, dahil pa may nag-arabot na mga ikang nainot, sukwan ngunyan, araw na ito nangyari, sukwan. Ngunyan, nagkapang-arabot, dahil tanaaram kung ano nangyayari. Basta nahiling kung grabe ng darlaganan ng pamilya ni Kwan, buda ni Kwan, pasirin mampig para burubugtian baga ni Kwan. Ngunyan, dahil ko sa naaram, may nagkaturumba baga, si Kwan nga perilay na. Tapos si Kwan man, dahil guyod na sa sarong bit At mo, sir, at mo tabi Mr. Kwan. Ano daw ko sa'yo mo tabi? Puro na sa Kwan. Kinuwan nga si Kwan. Ano, sir, may nagkarabot na lamang tabi digding barangay opisyal na mga tanod ni araw ka na nagrespondi tabi sa karastana ini. Igwa naman tabi, si Kagawad Kwan, buda si Kagawad Kwan tabi ang nagpasiririn na digding. Ngunyan nga ni tabi, sa katunayan, may blatter naman tabi sa barangay, ngunyan nagpasiring tabi dumang kay Kwan, kaya na tabi ni Kagawad na Kwan. Tapos ngunyan tabi, dahil ko na tabi, aram ko ano na nangyari ta, tigparahiling ko tabi, so digdi na, tapig iimbestagara na tabi, ni Kwan, buda. So, Ano talaga sir tabi? So, kung paano nagkaigwa kay karastan sila dyan, ito ang mga personang ito, tabi sir. So ito nga ni Kwan, nag-anuhan sila, pagbaba nila sa kutse, nag-ayon na, pang-abot, dahil sila nag-aranuhan kan kasi narabutan kaya si Kwan buda na iyo na nagparan burubugti ana si Kwan buda si Kwan dumantabi duminakulon so aranuhan di sa Kwan na barangay na Mga pirang persona tabi sir, so nagkagulo di sir, nag-arayutan sir, mga pirang tao daw. ang estimate ko tabi Kwan nasa Kwan mga Kwan tabi dakol tabi sinda mga araw tabi kang estimate ko mga Kwan na iyan unyan tabi dahil ko naaram kung pasarain tabi, may pasiriring tabi Kwan, may pasiriring Kwan, tuman tabi, dahil ko aram kung siya nagdurulag tabi. So, mga Kwan. Ngunyan, ano daw tabi ang magiging kaiyan, tabi ko tabi aram ang kaya Kwan na yan tabi. Incident yan tabi Kwan. Salamat tabi Mr. Kwan sa dahil masabutan na Kwan. Ne niya. Salamat tabi Kwan, tapos Kwan tabi. Thank you Kwan. Kwan.